chyeju hpe shakawn ai hku re. Malaysia mungdan kaw lahkawng la lu yu sai hku re. Dai wa sai, 2006 ning a Christmas poi kaba Oktazin ngu ai panglai hkinggawm ga de sa galaw ai shaloi malang mi, lu kau da hku re. Dai na ya malang mi bai, ndai zawn re ai Malaysia hkungga hpung a, hpung woi su rem wa hte hpung a ningbaw, mung madu ni, Rawdan kawmti hpung sha ni saw shaga hte maren, bai du dep sa wa lu ai majaw, ning rai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai hta n-ga nawng kaw du ai shaloi mung, bat hte bat akyu hpyi shangun ai, dinghku shata hkan e akyu hpyi shaloi hkan e mungga, garan kachyan na hkaw ahkang jaw ai, dai na, ning rai nna mungga tawn tsun na aten hkaw ahkang lu la majaw mung, grai chyeju dum ai lam hpe tsun yu hku re. Ya dai ni mung, ndai nawku jawng kaba kaw, bai nlang ni Karai Kasang a mungga garan kachyan lu ai hpe grai chyeju dum ai. Ya ngai hku na gaw daw masum hku na tsun na hku re. Daw mi gaw, mu gara shachyen shaga la ai lam rai na re. Ya nang kaw htaw shaloi dai ni, shachyen shaga la ai hta, anhte Jan Mai Kawng kaw na, hku kawa rai nga salang, Sumlut ngu ai hte, Mashaw Ja Bu, yan nu wa ni gaw anhte Jan Mai Kawng kaw na re, nang kaw ni wa hkye gale na ai, ning re hkap hkrum la yang rit, woi yang rit, ya ai kaw ma hpaji jaw la, lam tsun hkrum la yang rit, ngu, dai hte maren, anhte Jan Mai Kawng kaw na ni ma rai nga ma ai, yawng hpe ma bai hkrum lu ai majaw hpe du ai, dai hte maren, Sam mung ni, Manmaw, Myitkyina, anhte moi gaw, mung masum rai nga ai, ya hte hte na yawng, hku de ai, nanhte hpung masha hte hkrum lu ai majaw hpe du ai. Ngai gaw shada Lahpai kasha rai nngai. Shaga mi gaw Lahpai Ja Naw ngu ai re. Anhte a ginru ginsa hku na yu hkrat wa ai lam hpe tsun ga mai yang, Sumpra bum de na re, hka hpung sha rai nngai. Rai timung, ngai gaw Myitkyina Shwizet kaw shangai nna, dai kaw nga kaba wa ai wa re, Made in Shwizet nga wa rai nga ai. Dai kaw nga kaba wa na, manhpring yawng lung ai, rai jang, ahtaka tit yawng lung na dai, 1977 ning du ai shaloi, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni 100 ning Karai Kasang a nhtoi lu la ai chyeju shakawn hpawng, jaw poi kaba, dai kaw shang lawm sai. Dai ngut ai hpang, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw na galaw ai, masum ning masum tsa sasana ngu ai, dai rai na, sara kaba ni gaw anhte hpe woi sai i? Ramma ni marai 300, masum ning tup shabri shabrai n la ai sha, hkumhkrang myit masin atsam marai mahkra a chyawm ga, nga saw shaga shaloi, shang lawm ai hku re. Dai shaloi, asak 22 ning re shabrang masha rai nngai, rai nna mu ai. Ngai 22 ning shaloi, Sam mung maga e, Lashu, Kuthkai, Namhpaka, Muse, Namhkang, dai ya na chye gau ngu gaw, dai Myen mungdan ni a dumsu rem pa ai re wa, anhte sa ya gaw, ngu jang, sa maga de, Namtu, Kunlung, Nati, Gangwi, yawng hpe lu kau da sai. Gau na chyawm me, Namhpaka ni yan re, ndai dak e dak nai hpung jet pa, Namhpaka je gau hte, Dinghpring, Tenggun, hkaw, Mandung, Mantu, ndai nung na dai kaw htawng kau da sai. Jahtum shaning Manmaw de e, Manmaw kaw, Mungmawk, Manmaw, rai na anhte a ndai Kahkye Kamut, hkan ndai Gawbwi, ndai Shwihpu maga de hpang, ndai na dai ngut dai hpang, Sumjawng, Nawng Nang Sumjawng kaw, bai wa lung la, mali ning tup, dai kaw bai lung, ngut ai hte Jan Mai kaw, Myitkyina, ginwang Jan Mai kaw, buga hpung kaw, nkau wa hpung ai, dai ni lu hkra re, dai majaw, nye a asak aprat hte yu shaloi, Karai Kasang e pawn ba sharawt na chyeju hta, dai ni du hkawm ai re, Karai Kasang nkau hpe du ai wa re. Dai majaw, amying shingteng, Lahpai Ja Naw nga ai hku re. Aten, manu law ni. Aye ahti, hkye htum hpaw. Ya aye ahti, hkye htum hpaw. Dan shi n Aye ahkying nga yang, naingan sha pya ai. Gara kaw sa ta nga yang, anhte buga hpung hku na hpe yu wa, ga sharin de sa. Wunza hpung hpe gaw yin ja. Ya gaw bai manye sha, bai bai nawng ai hku rai nga. Lup tet nga jang gaw, myit pawng tung se, dai lam gaw, rai sai. Dai kaw na, shi a aye ahkying gaw, ap nawng daw jau ai, dai sha rai. Dai majaw, dai ni hkum de hkrum lu ai hpe, shachyen shaga ya ai hte, ya hte na ban hta mung, bai shachyen ya sai, anu wa ni gaw, ngai gaw, numsha hkrai manga lu ai, dai mung hpe ni, shakawn ai wa n rai timung, myit shang sha ai ni a matu, shakawn ya shang ya, ga rai nga ai, man kaw, man lu, man rai gaw, dat kasu du sai, ga rai nga, man hku 30, ma kai gaw 39 rai na, shanhte gaw hkaw nga nga ga ai, ngu na ya ten hta gaw ndai KBC a kabu gara shiga hte sasana dap hkaw magam bung nga ai re, ngu na, nta masha ni hpe ma shachyen ya ai, ngai hpe madi shadaw galum nga ai gaw, Manhkring buga hpung up sara kasa, hpung up sara Wunnaw Lap na kasha re, shi a mying Ruhta nga ma ai. Rai timung, yawng gaw shi hpe Ruhta nga majaw, ngai gaw anak ni shi hpe Rut ngu na ya ai re. Dai re majaw, anu wa ni, hpang de mung, hpang de du jang mung, mai sa tai ai, buga hpung mung, jan ai gaw buga hpung mung, grai kaba sai buga hpung re, hkalup hpung hkying gaw 500 du sai hku re, nanhte nang, nang ga de du wa ai hpung sha ni hpe, nnan yu, sasana hku na gaw, htaw, yu wa ga, ndai shadan hpung, buga hpung, Bup Hpai mare ngu ai gaw, nat jaw htinggaw 80 nga ai gaw, sasana galaw nga saga ai. Dai kaw ya nat jaw htinggaw 13 gaw, hpung shang wa sai. Matut na dai kaw, Sarama Dazup Dau Lang hpe, anhte sasana sarama hku tawn da let galaw nga ai buga hpung re ngu na ma shachyen ya wu re. Nambat lahkawng hku nna bai htum yu hta, dai ni sara kaba gaw i Uropa dan, ndai Sweden, Denmark, Netherlands, Holland, ndai lam hte tsun sai. Ya ngai gaw buga lam hpe anhte kanu mungdan a buga lam hpe tsun dan mayu ai. Nanhte yawng chye ai hte maren, June shata praw 9 ya shi kaw na gaw, anhte a ndai majan nhtan byin sai hku re. Dai byin ai a majaw, naw shingran yu nga ga ai, anhte mung. Dai hku naw nga ai, gap hpat ai ni gap hpat nga ai, dai gap hpat ai hpang shani ngai dai man maw lam hku lai ai. Dai shaloi dai jahkan dap a makau wa wa nga, wora maga gaw, dai ya ningnan majan ai gaw, dai gaw, majan gasat taw nga, hpyen la ni, kanu kuna ndai mawtaw lam makau gaw, hpyen mawtaw kaba hte, dai gaw, hpung hte kak nai hkam mi, matu kala ngu ai hte, kanu kuna, dai jung de hte, dai gaw dai na, anhte shang wa masai. Moi na lam ma majan gasat ai ndai zawn re lam ma ya, anhte lai ai hte, lang tsa anhte paw ta sha re. Dai hku ya, dai shani na, dai shaloi na, majan gasat ai shaloi, dai hku galaw ai anhte. Gaw shanhte na, shanhte galaw na, lai sa ma, gap hkat taw nga ai, wora kaw na, tsun dan taw. Dai naw la la, dai ni ya gaw, anhte yawng hte dai ya, dai ga du shaloi gaw, shiga gaw, galoi mung mai dat ai, kaning re ai, na ni htaw, ntsa kaw na, nanhte yu jahkrat la na, hti la la ya sai, ra ai hku, ning re nanhte shiga gaw na ai, kaja wa, dai ni anhte ndai, Waimaw, ngu jang Sama, maga de sa wa ai gaw, ndai, Aung Mye Tit ngu ga ai, Aung Mye Myit ngu jang, Shwe Nyau Pin ngu ai, ndai mare gaw, dai kaw sha mare masha nga jahtum ai gaw rai sai. Ga ra yang, Katsu Kaba, dai kaw na wora maga de sa mat wa, anhte Japu, Malang Yang, ngu jang, Npawt, Gangdau Yang, Htaw, Namsan Yang, nta ni mare ni sha nga sai, mare masha ni yawng hprawng saga ai, nanhte n yawng shiga dinghku shani ni nga re majaw, na na re. Dai re majaw, hpyen yen, hpyen hpawng ai ni gaw, Miwa ga kata de, Laiza de, Maija Yang de, dai de nkau mi, nkau mi gaw Waimaw de, Manmaw de, Mumak de, dai de. Rai nna, malawng maga gaw, ndai Namsan Yang a ndai maga taw de, ndai Npawt, dai hte maren Gangdau Yang, mahkra ndai makau maga, ga ra yang, Katsu Kaba, Japu ni mahkra gaw, shi daram kaw e, hpyen hpawng ni grai wa nga ai re. Shwi Zet kaw marai 80 tara, Manhkring kaw 100, dai hte maren ndai Njang dung de masha 130, Dapkawng kaw 150, Sitapung de 100, dai hte maren ndai Zilun de masha 140 tara, ngut jang Maisap Wang, ndai Gais hte Maisap Wang de hkying ai gaw Maren hpawng de nga sa ai. Dai nang, ndai zawn e makau grup yin san pra Galile ngu ai hte yawng de hka ni, yawng gaw buga hpung de sha hkum kaman hte du wa rai ma ai, ma hte, kanu hte, dai na dai htingga langai mi, shing n rai, shawpui langai mi hte dai na du wa ai. Hpa mung n mai la mat wa, gap hpat ai jahtu myit, tsit jawng kaba na ma du wa shaloi yawng hpe gap na, dai gaw amying nga re ai majaw, hpung up ni nan prat tup hpyen majan n hprawng yen yu ai, Gara-yang kaw na sara kaba, lamung naw htoi, sara da shi brang ni du hkra, dai ni hpyen yen hpyen hkawng, anhte Myitkyina ga de du wa masai. Dai rai majaw, ning re ai ni a matu mung kyu hpyi myit dum ga, mai byin ai daram, ya dai ni buga hpung hku na gaw hkap hkalum let, shadu kajawng daw jaw daw ya hpe nga shara jaw ya. Anhte jan mai bawng kaw gaw, 238 lu ai hku rai, law dik ndai gaw, ndai Talo ji maga de na, dai ni gaw shanhte buga hpung ting nawng, dai hku rai na du wa rai ma ai, rai yang gaw ya, anhte jan mai ni chyum ai gaw htap lahkawng, asawng langai mi nga, dai gaw yawng bang da, rai na, refugee camp hta gaw anhte jan mai bawng ni gaw loi hkrak dik rai ga, kaga ni gaw, ndai zawn e gawk nu kaba kaw sha yawng, sumri taw na dai gaw kadai mung shana yawng, sut shakrat na dai gaw, nu shani re ai dai gaw hkawm ba da, moi hkum shani galaw shaloi na zawn zawn hte rai nga ai, shingran e grai jang jau nga ai, nkau mi machyi makaw si wa mung lawm sai, hpyen yen hte, nkau mi gaw shangai chyinghkai na i, dai wa taw, anhte jan mai hkawng kaw ma wa shangai marai mali rai sai, ya hte shata mi jan lam hta, dai zawn e mung lawm ai, ning re na, dai rai na, buga hpung a mayak mahkak lam ni hpe mung, nanhte myit dum, kyu hpyi, rai nna, mai byin ai daram mung, madu shadaw nga ga, dai madu shadaw hpe gaw, ginwang hku na, Myitkyina ginwang hku na, ndai yak hkak hkum hkrum ai anhte buga ni shadaw n-gun dat dai, dai hku hkrum ai. KBC hku na mung, ginwang shagu de ndau shana, ya anhte mai man de hkrum ai, nanhte ni hpe mung shana sai, ning re ai, tsawra shawang anu hpa ni hte, dai ni anhte ndai zawn e, hpyen yen hpyen hkawng hkrum ai ni hpe, bau nga ga ai, ngu na ma, buga hpung de na, makawp hpe ngang hpyi de tsun dan ai hte, dai jang, dai ni anhte program kaw lawm ai hte maren, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe jawm madat la ga, ngu ai hta na, dai chyum mungga ni hpe ngai hpyi na re. Samuela laika 1 daw kaba 15 daw kaji 22 hte 23 hpe ngai hpyi na re. Bai Samuela gaw Yehova gaw shi a ga madat ai hta awng sharawng ai zawn, wan nat hkungga hte hkungga amyu myu hta awng sharawng na a ni? Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai, tsun ai hku hkan ai gaw sagu lasau dum hta grau kaja nga ai. N madat ai myit chyawm gaw, hti shung shung ai zawn, je hkre ai myit gaw, mandan lakle hte sumla nawku ai zawn, mara kaba nga ai. Nang Yehova a ga kabai kau ndai majaw, Yehova mung nang hpe hkawhkam aya hta na jahkrat kau nna kabai kau nit dai, ngu wu ai. Rai nna, Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 7 daw kaji 22, ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Rai nna, hkum na, hkum mungga, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 15, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Ndai ga baw gaw madat mara ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw re. Ndai gaw anhte dai ning 2011 ning a Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC a ga baw rai nga ai. Shaning shagu ga baw langai hte langai e, anhte ndai hku rai na, woi awn sa wa ai hta, Madat mara ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai gaw, dai ning na anhte a ga baw re, law law sara ni mung hkaw na sai, dai ni kalang bai ndai ga baw hte lakap nna n-gun la ga, ngu yu re. Ya, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni Karai Kasang a lata la amyu tai nna, chye chyang hku hpan galu kaba wa saga ai. Ning re ai kaw, ndai kaga nhku nhpawng ni hte dingdaw nna du dat ai shaloi, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, ndai woi zinlum let, woi ningdi let, woi shingra, woi galaw ai lam ni gaw, kaga nhku nhpawng ni hta grau ai, hkap hkalum daw jaw daw ya, shadu kachyaw, shara hkyen lajang ya, ndai masha sharin hpawng kaba, zuphpawng kaba, woi galaw gaw yawng wa mau ai. Gade mau ai ngu gaw, jaw masat prat kaw na mau hpang sai, dai ni du hkra ai. AD 2000 ning galaw shaloi,